Hola niños, ¿cómo están? Soy la profesora María del Pilar y hoy día vamos a trabajar el sonido de la letra S con los animales. La letra S en mayúscula. Acá tenemos la S en letra mayúscula script. Acá tenemos la S en letra mayúscula ligada o letra cursiva. La S minúscula en script y la S minúscula en letra cursiva. Vamos a ver el trazo de la letra S para poder realizarlo cuando estemos con nuestros cuadernos. A ver, subimos, damos la vuelta, cruzamos y bajamos. Mire el trazo, doy la vuelta y jalo su rabito. Lo voy a hacer acá abajo otra vez. Subimos, damos una vuelta, bajamos, damos otra vuelta y jalamos su rabito. Ese es el trazo de la letra S. Ahora vamos a hacer el trazo de la letra S minúscula. Vamos a empezar desde aquí. Subo, bajo dando la vuelta y jalo su rabito. Así es. Vamos a trabajarlo ahora acá en este espacio. Subo, bajo dando la vuelta, regreso por ahí jalando su rabito. Esta letra es la S minúscula. Subo, bajo, doy la vuelta y jalo su rabito. Muy bien. Esta letra S tiene un sonido también. ¿Cuál será el sonido de la letra S? Mira, es una serpiente. La letra S suena. ¿Cómo suena? Así es. Suena como la serpiente. ¿Cómo hacía la serpiente? Muy bien. Ahora tú también vas a hacer el sonido de la letra S. A ver, vas a juntar tus dientes y vas a soplar. Mira cómo está aquí. Así es. Ese es el sonido de la letra S. Ahora vamos a unir el sonido S con las vocales. S más A, sa, de sapo. S más E, se, de serpiente. S más I, si, de citatunga. S más O, so, de solitario andino. S más U, su, de suricata. Ahora vamos a escribir la palabra sapo. ¿Qué dice? Sapo. Muy bien. Dice sapo. Ahora con tus palmas. Sapo. Y así se escribe la palabra sapo. Ahora observa bien cómo vamos a escribir la palabra sapo. Coge tu lápiz y tu cuaderno para poder hacerlo. Lo vamos a hacer, mira, aquí en el centro del renglón, porque vamos a escribirla con letra minúscula. Sa. Ahora mira el sonido P. Subo, bajo, hasta abajo de la línea. Vuelvo a subir por ahí mismo. Doy la vuelta, le jalo su rabito y ahora hago O. Y bien, ahí dice sapo. ¿Qué dice? Así es, sapo. Ahora, como ya sabemos cómo se escribe sapo, vamos a encerrar su primera sílaba. Sa. Sapo empieza con sa. Acá tenemos saltamontes. Empieza con sal. Saltamontes. Salmón. Empieza con el sonido o la sílaba S.
sal. Muy bien, volvemos a leer. Sapo, saltamontes, salmón. Así es. Y aquí vemos ¿a quién vemos? A la serpiente. Vamos a ver cómo se escribe. Ya tenemos ser. Y en P. Tenemos acá ser bien P. Ahora con tus palmas. Ser bien T. Muy bien, serpiente. Y se escribe de esta manera. Ahora vamos a escribirlo en la línea. Recuerda que estamos en el centro del renglón porque es con letra minúscula. Subimos. Ser. Ahora subo. Bajo, mira, hacia abajo. Vuelvo a subir por ahí mismo. Doy la vuelta y jalo su rabito. Serpi. Le hago el puntito a la I. Serpi. En. Ahora para la letra T, subo, mira, hacia arriba. Bajo, bajo, bajo. Jalo la E y luego le hago su rayita. Así es. Ahí dice serpiente. A ver, repite. Dice serpiente. Muy bien. Ya sabemos entonces cómo se escribe la palabra serpiente. Serpiente empieza con la sílaba ser. Así es, ser. Y acá tenemos un nuevo amiguito. Mira, se llama cerete. Cerete, ¿sí? Empieza con la sílaba C. Cerete es de la familia de los roedores. Él no tiene cola y los cazadores lo buscan por su carne. Entonces ya sabes que este nuevo amiguito se llama cerete. Vamos a conocer a un nuevo animalito. Vamos a ver cómo se llama. Si, ta, tunga. Vamos a hacer el silabeo. Si, ta, tunga. Ahora con tus palmas. Si, ta, tunga. Tiene 4 sílabas. Y Citatunga se escribe así como lo estamos observando. Citatunga. Ahora vamos a escribirlo en la línea. Empezamos. Sí. Le hacemos su puntito. Muy bien. Sí. Ahora escribimos ta. Mira, vamos a subir hacia arriba. Bajamos por ahí mismo y jalamos su rabito. Y le hacemos aquí un cruce. Dice, esta es la letra T. Si, ta. Y hacemos la A. Si, ta. Nuevamente vamos a hacer T. Hacia arriba. Bajamos por ahí mismo. Y le hacemos el cruce de la rayita. Si, ta. Tu. Tu. Citatung. Mira, abajo hacia abajo. Ga. Así es, ahí está. Citatunga. Si tú observas, acá podemos ver que la letra T sube hasta arriba, mira, hasta aquí, hasta el renglón. Y luego le hacemos su rayita. Aquí también la letra T va hacia arriba. Por ahí mismo bajamos y le hacemos su rayita. Esta letra se llama G y su sonido es Sh. Aquí también hacemos el trazo, ¿verdad? Y bajamos, mira, hacia abajo, hasta la rayita de abajo. Y jalamos luego la A. Ahora sí, leemos otra vez, Citatunga. Mira bien la escritura para que tú también lo hagas de manera correcta en tu cuaderno. Ahí está, citatungas. Las citatungas se encuentran en zonas pantanosas, donde haya mucha vegetación. Ahí les encanta estar. Y ponemos citatungas. Empieza con si y acaba con s. ¿Y por qué acaba con s? Porque hay varias. Si yo digo citatunga, pues se refiere a una sola. Pero como dice citatungas,
quiere decir que hay varias, como vemos aquí. Acá tenemos otro animalito que vamos a conocer. Es sirena enana, así se llama, y empieza con si. Ahora volvemos a leer otra vez. Citatungas, sirena enana. Continuamos. Acá vemos un nuevo amiguito. Vamos a ver cómo se llama. Solitario. Muy bien. Solitario. Solitario. Vamos a hacerlo ahora con nuestras palmas. Solitario. Tiene 4 sílabas. Este animalito se llama solitario andino. A ver, leemos. Solitario andino. Ahora vamos a escribir su nombre para que tú lo practiques conmigo. Agarra tu lápiz y tu cuaderno. Empezamos. El sonido. Escribimos mira, hacia arriba va. ¿Ves cómo estamos escribiendo? Ahora vamos a hacer la T. Hacia arriba también. Este sonido es la R suave. Solitario. Ahí está escrito. Solitario andino. Así se llama. Solitario andino. Entonces tú lo vas a escribir en tu cuaderno. Aquí está escrito entonces el nombre solitario andino. Empieza con el sonido so. Solitario andino. Acá tenemos un nuevo amiguito. Vamos a ver cómo se llama. Solenodonte. Empieza con el sonido so. Solenodonte. El solenodonte es pariente de los topos y de las musarañas. ¿Te acuerdas que la musaraña la conocimos en el sonido de la letra M? ¿Sí? Bien, vamos a repetir ahora qué decía. Solitario andino, solenodonte. Acá vemos a un nuevo animalito que también vamos a conocer. Se llama suricata. Muy bien. Ahora vamos con las sílabas. Suricata. Ahora con tus palmas. Suricata. Así es. Se llama suricata. Suricata. Vamos a escribir suricata con nuestro lapicito y agarramos también nuestro cuaderno. Ya sabes que como estamos haciendo con letras minúsculas, vamos a hacerlo en el centro del renglón. Este sonido es suave. Hacemos el puntito. Suri. Mira la T hacia arriba, abajo, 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 abajo. Le pongo su rayita. Suricata. Muy bien. Suricata. Así se escribe. Suricata. Acá tenemos ahora a muchas suricatas. Por eso estamos escribiendo suricatas. Acaba también con el sonido S. Y empieza con suricatas. Muy bien. Acá tenemos a surubí. Mira, surubí. Te lo estoy presentando. Es un pez de agua dulce. Se le conoce también con el nombre de doncella. Y te cuento que pesa hasta 90 kilos. ¿Con qué sílaba empieza surubí? Con surubí. Volvemos a leer. Suricatas, surubí. Excelente. Ahora vamos a utilizar nuestras letras móviles para poder formar estos carteles y también la vamos a ir leyendo. A ver, ¿qué dice acá? Oso. Oso, muy bien.
¿te acuerdas del sonido m? Muy bien, mesa, mesa. A-C-O, aseo. E-C, S. Asa, asa. Misa, misa. Osa, osa. Masa, masa. Susi, susi. Muy bien, niños. Sigan practicando para que lo puedan hacer un poco más rápido al momento de leerlo. Recuerda practicar con tus letras móviles las palabras de los carteles. ¿Y cómo decía la serpiente? Decía S. Hoy lo hiciste sensacional. Trabajaste muy bien. Nos vemos pronto. Sigue practicando. Hasta la próxima clase. Adiós.